आङो जायखौ आं सिगाङाव नेनानै मोनफेराखैमोन। बे खेबाव थारै नागिरनानै मोनमारबाय आङो जायखौ आं जिउनि राजखुंगुर खालामनो सानो। दिङा नोंनि दिङा फैबाय आंनि गाथोनाव। बै था जिउनि दिङानि गथायबाय नोङो फैबाय आं दिनै नोंजों लोगोसे हान्थिलांनो जिउनि लामाखौ थागोन आं अराय नोंनि जानानै नोंनि अननायाव आं दिनै बादर। फैबाय आं दिनै नोंखौ लानानै हान्थिलांनो। फैबाय आं दिनै नोंखौ लानानै हान्थिलांनो जिउनि लामाखौ जिउनि जारिमिन नोंजों लिरलांगोन बजबना लागोन नोंखौ अराय। समनि फाखनाव आंनि आगोलाव लोरबां जायोब्ला नों रजे हमथागोन ना? माब्लाबा दुखु जायोब्ला नों आंजों थाफागोन ना? नों जेराव आंबा बेयाव थागोन अराय नोंनि साया जाना। नोंना गिबि नोंना जोबथा नोंखौ लानानै आंनि सिमा। नोंनि आखायाव आखाइ हमना हान्थिलांगोन जिउनि लामा। नोंनि आगान नायै नायै हान्थिलांगोन अराय समाव।
Masa nomor baca. Raisa. Dinai dengan be asal ko kan nane. Gauni bihi tengane nazarna lata. Legasnya, tanya sepaham dengan siapa lagi. Habis ini kan Francis ni mana? Dan bisa ini nama lama juga. Habis ini nama mana? Jadi ada asal ko asal kan ada. Gasi itu baca. Arab Malaysia dinai dengan be asal ko kan nane gauni bisa itu nama nazarlah lama. Oblah biar ada naik. Kayu akai hilangan ciuni lama. Nang ni agan nayay hantilangan oray soma. Nang ni agan nayay hantilangan oray soma. Jaya
사이하잖아 난 나기비 넌 잡다 넌 콜라나는 언니시마 Nang agan nay hanti langgan oray soma Jera ang babeya Tagan oray nang ni sayhajana Nang nagibi nang najapa Nang kulananay ang isima Nang agan nay hanti langgan oray soma Jarimin ng janglir langgan Bozop na lagang ng kora Jera ang babeya Tagan oray nang ni sayhajana Nang nagibi nang najapa Nang kulananay ang isima Nang agan nay
silangan oray soma Tagan oray nang ni sayhajana Nanagimi nang najaka Nang kulananay ang isima Nang niagan nayay hantilangan oray soma Tagan oray nang ni sayhajana Nanagimi nang najaka Nang